shawng lam maga, Karai mungga hta hkawm sa, oh, tengman dinghpring pala sha, simsa ngwip yaw mungdan hpe hkaw ya. Yubak lai lam hpe koi dang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ninghtoi hkum tai ga. Tengman dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Ngwipyaw kabu gara chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ngwipyaw kabu gara chyeju ningnan hta Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dai ni Karai Kasang jahpaw jahprang ai Karai Kasang hkrung ai mungga hpe rau sha jawm hkam la sa wa ga, shawng ningnan ja chyum ga langai hpe shawng hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 daw kaji 44 re. Ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte hpyen ni hpe tsawra mu, nanhte hpe zingri zingrat ai ni matu mara akyu hpyi ya mu. Ya hti mat wa chyum daw kaw yu ai shaloi gaw, Yesu gaw anhte hpe tsun ai, nanhte hpyen ni hpe tsawra u da, ndai lam gaw dik hkra n loi ai lam rai nga. Hpyen byin n re ai tinang hpe shatan ai, tinang hpe asawng ai wa hpe pyi htau kau mayu, sat kau mayu rai nga. Yesu hpe n lu yang gaw, manu mana n hkan lu ai bungli rai nga. Nanhte hpe zingri ai ni a matu mara da, akyu naw hpyi ya mu da, aga dik hkra n loi ai e. Tinang hpe naw zingri ai wa hpe me akyu hpyi ya gaw hkum tsun, kalang dat a mangyin ngan di lat shan hkak hkak ai hku katawng kau na zawn nga rai nga. Rai tim, Yesu gaw dai ni a matu akyu naw hpyi shangun ai ngu gaw mau hpa rai nga ai. Chyum laika kaw gaw, ntsa palawng hpyi wa hpe kata palawng manaw raw ya kau da bai. Nu i, wa i, n loi dik ai bungli rai nga, anhte hkan na matu gaw, dik hkra n loi ai. Shabyi magam e byi wa hpe magam naw ja ya u ta? Aga, a mungkan e, ndai ram hkrak ai tara gara kaw wa nga wa ta? Dai ni Madu Yesu Hkristu a sharin achyin ai lam ni gaw, kaman lila n re, dai ni hpa majaw nga yang gaw, Karai Kasang gaw tsawra myit Madu re i, Karai Kasang gaw tsawra myit re majaw, dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni gaw, Karai Kasang gaw tsawra myit re ngu hpe, dai ni anhte yawng lu la na matu Karai Kasang gaw anhte hpe sharin ya lam rai nga. Ya dai ni tsawra nu wa ni e, hpyen wa hpe tsawra ngu gaw dik hkra n loi lam rai nga. Ya hpunau kayin nga ni gaw manu mana myen ni hpe n yu ra ai, myen ni hpe n ju ai, shinggyim law na masu hkrai masu sha, masu hkrai masu sha, lama mi nga ahpyawm dat dat ai, lama mi ngan dat dat ai. Kanang na galaw ai mi gaw, lap mi, pye mi, mu mi a matu mung n galaw, zingri zingrat ai ngu dik hkra, kayin ni hpe sat zingri ai. Dai majaw, kayin ngu ni gaw myen ni hpe dik hkra n ju ai, gade ram n ju a ta? Kayin hpung masha law, sumsing mungdan lung wa yang da, sumsing mungdan kaw myen du nga yang, dai sumsing mungdan hta shi n kam nga ai da, rai tim, myen hpe aging naw gamu hkat la na, aging naw den hkat la na, dai ngu na she, ngarai de sa rawng na da. Myen hpe ngu dik hkra n yu ra ai majaw, sumsing mungdan kaw pyi gaw myen hte n kam kayau nga majaw, ngarai sa pyi hkam kau na nga, rai nga. Dai ni kayin ni dik hkra n yu ra ai e. Dai ni tsawra nu wa ni e, hpyen ngu hpe lu tsawra na matu gaw dik hkra n loi ai. Kalang lang tinang hpe matai htang wa hpe tinang gaw, tinang bai matai lu htang, yu yang she ai nga rai nga. Dai ni Karai Chyum laika hta tsun da hpe dai ni anhte ni galaw na grai ahkyak ai. Tinang hpyen ni hpe tinang tsawra na grai ahkyak ai. Tinang hpyen ai wa hpe atsawm sha tsawra myit madun jang, dai hpyen ai wa hte sha ku hta sha lu na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya ai. Tinang hpe zingri ai ni matu akyu hpyi ya jang, dai akyu hpyi ya kaman di da, anhte hpyi dat ai gaw, shi myit n su ai wa n chye hkam la jang, tinang akyu hpyi ya, tinang kaw sha bai nhtang wa, dai majaw dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta, lamu ga hpe kabye nna n mai dagam ai, lamu ga hpe adup nna n mai dagam ai, sumsing lamu hte ta layung ladawn nna n mai dagam ai, Karai Kasang n ra ai. Karai Kasang gaw mungkan hpe shaman ai wa re majaw dai ni, anhte shada da shaman hkat na, anhte shada da akyu hpyi ya hkat na, tsawra myit madun na gaw Karai Kasang grai ra sharawng awng ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsawra ai majaw lai wa sai shaning 2000 ning hta wudang ntsa si hkam ai, lup makoi hkrum ai, bai hkrung rawt wa gaw anhte a matu re, dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni Karai Kasang hpe lu la ai ngu gaw, grai myit su mat ai lam rai nga. Moi na ahkying aten hta gaw dik hkra n loi ai, dik hkra mazut ai rai nga, anhte Jinghpaw ni manu mana zai ai, manu mana masha jabyak re ai. Rai tim, dai ni Yesu Hkristu hpe lu wa shaloi, mungkan e dan hkung wa ai, mungkan e kachin ngu hpe chye wa, ndai gaw Karai Kasang hpe lu ai majaw rai nga. Ya ngai, myit ge n hkyi hkawn ai. Dai ni anhte rawt malan galaw ai shaning manu mana na wa sai. Dai ahkying aten hta, Myen hpe gumlang na matu, training sharin ya lam law law, yahkai ni hpe galaw ya, hkang ni hpe galaw ya, palawng ni hpe galaw ya. Rai tim, ndai palawng ngu ai ni myit masat gaw manu mana n shawp ai rai nga. Anhte she shangai shapraw dat ai dai ni, anhte a hpyen masha ni hpe, dai ni anhte a salang kaba ni hpe, shanglawt hpyen la ni hpe bawm kabai sat ai. Gyit adup zingri abye apak rai galaw ai. Ndai gaw dik hkra nan roi ai lam rai nga. Tinang ba ai shingma ntsa e, tinang hpe kawa ai ma ngu dai hpe tsun ai rai nga. Moi na myit masin hku rai yang, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Yesu hpe n lu ai, Karai Kasang hpe n lu ai yang, dai palawng ni hpe dai ni htau kau sai law. Aw, mu ai shaka bun, nat e sa wa ai shaka bun na lat kamu hkat, nat hkat, sat hkat na rai nga. Rai tim, dai ni anhte Jinghpaw ni gaw Karai Kasang hpe lu ai majaw, myit galu galang hte anhte yu nga, yu nga. Anhte Jinghpaw ga malai gaw, kahpu gaw myit su kanaw n-gun ja nga, naw sharen ta, dai majaw rai nga, dai majaw tsawra nu wa ni e, Yesu hpe lu ai anhte matu gaw akyu grai rawng ai. Karai Kasang hte seng ai bungli hpe shi galaw mat ai, matai htang ai amu mung Karai Kasang galaw ai. Dai majaw dai ni anhte matai htang na lam hpa n nga, dai majaw dai ni anhte tsawra myit madun ai. Dai grai ahkyak ai. Anhte matai n htang lu hpe Karai Kasang htang lu na, htang ya na, dai rai nga. Dai majaw dai ni Chyum laika hta tsun da ai gaw, anhte hpyen ni hpe anhte chye tsawra na grai ahkyak ai. Zingri zingrat ai ni a matu du hkra akyu hpyi ya mu ngu ai gaw, Karai Kasang tsun da ai ga re majaw dai ni anhte akyu hpyi ya ra. Zingri zingrat ai ni hpe akyu hpyi ya jang, dai ni mi aten du wa shaloi Karai Kasang bungli galaw wa na, shaloi shanhte a sha ku da sha lu ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya ai. Ya dai ni anhte Hkristan asak hkrung ai ngu gaw, kalang lang tinang hpe manang wa shut jang tinang mara n lu raw ya zawn dai ni nga, dai ni anhte mara raw kau ya ra ai. Ya, hpunau kyin ni gaw kaning nga ta nga yang, ngai mara raw ya ai, da rai tim matai naw htang la na nga hku rai nga i. Mara hai raw ya nga tim matai naw htang la na da, naw shakrip la na, naw shakrip jaw la na nga hku rai nga. Teng nga yang ngu gaw forgiveness ခွင့်လွှတ်ခြင်း, mara raw ya ai ngu sai kaw na gaw matai n htang mat sai, hka kap ai wa hpe na hka ngai n la sai yaw, na hka hpe ngai shaprai kau ya, dai rai nga. Mara raw ya ai, mara dat ya ai ngu gaw matai n htang mat ai, tinang hpe galaw zawn, tinang hpe n htang galaw mat ai, mara dat kau ya, ndai lam rai nga. Dai ni mara raw dat ai ngu grai ahkyak ai, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 12 hta, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, anhte mara hpe raw kau ya mi, da dai ni, Yesu sharin ya akyu hpyi ga hta mu nga i. Kalang lang dai ni, anhte Karai Kasang man e hpyi nem sit shang ai shaloi, Karai Kasang e, ngai shut wa yubak mara mahkra hpe raw kau ya rit, shaloi shing rai nna, wora wa hpe mashut kau, ndai wa hpe mashut kau, maw sha, masu sha, hpawp sha, oh, gat dut na mung, kaning rai na mung, amyat mung rai la kau, shing rai masha ni hpe myit kataw shangun ai, oh, hpa law nya law nga, daru daroi nga na ngaw, manu mana Karai Kasang man e hpyi nem tawngban chye tim, anhte manang wa a mara hpe n raw ya yang, anhte akyu hpyi lam gaw kaman lila sha re, Chyum laika hta tsun da gaw, mungkan hta gyit hkang da mada mahkra, dai Madu a mungdan, Karai Kasang a mungdan hta mung gyit hkang da ai da, mungkan hta raw dat kau ai mara mahkra Karai Kasang raw dat kau ya. Dai majaw dai ni anhte yubak mara hpe Karai Kasang gaw n hpyi nem n tawngban shi yang, anhte manaw manang ni hpe gyit hkang da ai mara mahkra hpe mara raw dat kau ya ra. Anhte masha ni a mara hpe mara raw dat kau ya shaloi, anhte shut hpyit ai yubak mara mahkra hpe pyi anhte n hpyi nem tawngban tim pyi, Karai Kasang gaw mara raw ya chyalu rai nga, Chyum laika hta rawng nga chyalu rai nga. Dai majaw dai ni anhte grai shawng nnan gaw, Karai Kasang gaw tinang shut hpyit ai mara hpe n tawngban shi yang, manang wa a mara hpe shawng raw dat kau ya na grai ahkyak ai. Manang wa mara hpe raw dat kau ya shaloi, tinang hpyi, tinang a yubak mara mahkra mung, tinang pyi n hpyi n tsun ai kaw na, Karai Kasang pyi raw dat kau ya sai dai majaw, tinang mara hpe hpyi nem tawngban na rai, masha wa mara hpe raw kau ya na grai ahkyak ai. Kinla wa tsun ai hku, mara gaw raw ya nngai, rai tim naw kamu la na nngai, naw htwi la na nngai, matai naw htang la na nngai, ngu hku n re sha, mara raw ya sai nga sai kaw na, matai n htang ai, hka shaprai kau ya, yubak shaprai kau ya, mara n matsing ai lam rai nga, ya dai ni nkau mi mara n lu raw ya. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte masha wa hpe mara gyit hkang da ai, ndai ngu gaw shaman chyeju grai pat ai. Dai majaw dai ni anhte kadai hpe mara n lu raw ya, kadai hpe mara matsing da, mahkra hkan myit u, myit na mara matsing da nga yang, mahkra raw dat kau ya, mahkra raw dat kau ya. Tinang mara raw dat kau jang, asan nga pyaw dik ai. Manang wa a mara hpe matsing tawn da na, matai dawk mayu ai myit rawng nga dingsa, matai n lu dawk la dingsa, kahtet kamawt yup n pyaw sha mu, wana wa yang hpa baw byin wa ta nga yang, anhte gaw ana ni byin wa ai, cancer yoga ni byin wa ai, nalawng yoga ni, masin hprap ana yoga ni e byin wa ai. Dai majaw dai ni anhte gaw ana hpa n hkrum n hkra mayu jang, manang wa a mara hpe raw kau ya ga, matai htang mayu mahkra hpe dawm kau ga, tinang a ra rawng gawng kya ai lam hpe yin la sawn la nna Karai Kasang hpang de sit shang wa yang, anhte gaw Karai Kasang man hta myi man pa ai, Karai Kasang shagrau ai ni hkrum na re. Dai majaw, tsawra nu wa ni mara raw dat na grai ahkyak ai. Ehpesu laika daw kaba 4, daw kaji 26 hta e, myit kahtet timung yubak hkum galaw myit. Nanhte myit naw kahtet bu nga yang, jan hkum shadu myit. Dai ni anhte ni kun dinghku hta ga li ga law nga, manaw manang ni hte ga li ga law nga, madu jan madu wa ga li ga law, kashu kasha kanu kawa ga li ga law nga jang, anhte ni jan n shadu ai sha, anhte mara raw dat kau ya na grai ahkyak ai. Pawt singdawng timung, jan n du shi yang mai mat na grai ahkyak ai. Ya nkau dinghku ni, shata baw hti nna ga n shaga, shaning baw hti nna kraw tsu ai ni nga, dai hku n mai galaw ai. Dai ni kraw tsu taw ai ni, ga n shaga ai ni, mara gyit hkang da lam nga yang, Karai Kasang mung gyit hkang da chyalu re. Dai majaw dai ni anhte shaman chyeju chyinghka pat ai lam gaw, ndai masha wa hpe mara matsing ai, masha wa ntsa hta mara n raw ya lu ai, n chyu n tawng ai, matai htang mayu ai, ndai lam gaw, tinang a prat hpe hpang hkrat kau shangun ai hta n-ga na, tinang a asak hkrun lam hpe ngarai de kanawng bang kau shangun ai lam rai nga. Ya sara kaba langai mi ka da laika ngai hti yu ai, grai n-gun lu ai. Shi gara hku ka da ta nga yang, masha wa hpe mara n raw ya ai wa gaw, da sumsing mungdan n shang lu ai nga tsun ai. Ngai mau ai i. Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa si hkam ai, anhte a matu lup makoi hkrum ai, bai hkrung rawt wa ai. Anhte shinggyim masha ni a law la ai yubak mara mahkra wudang ntsa adup shakap kau ya ai. Anhte ram yubak mara law pyi Yesu Hkristu raw kau ya ai. Dai majaw dai ni, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai nga nna, anhte shada da mara n raw ya hkat yang gaw, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam gaw n ging dan ai da. Yesu hpe n lu ai wa sha re nga tsun rai nga ai. Dai majaw dai ni, anhte a law la ai yubak mara mahkra hpe hpung gungkawng ntsa hta si hkam kau ya sai. Yesu pyi gaw si hkam ai kaw du hkra, anhte hpe hkye hkrang la ai, mara raw la ai, mara raw la ai re majaw dai ni, anhte hpa rai na mara n mai raw na, mara raw ya nna, dai ni asak hkrung yang, anhte gaw Karai Kasang a kasha ngut nna shaga hkrum ai ni, anhte tai na re. Dai majaw, tsawra nu wa hpung masha ni mung anhte mara raw hkat ga. Hpyen wa matu mung akyu hpyi ya ga, tinang mai kaja hku nna asak hkrung ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta, ahkyak kaba Karai Kasang hte matut mahkai ai sai lam gaw akyu hpyi ai lam re. Akyu hpyi ai lam n nga yang, anhte asak hkrun lam hta galu kaba lu na lam hpa n nga. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam galu kaba mayu jang, akyu hpyi ra. Dai ni akyu n hpyi ai asak hkrun lam gaw lam makau du wa ai. Ya, wa rem shabrang wa gaw, shi wa n rem shi yang, nta kaw na, nga mu nga mai ai made shi mahkra garan la kaw na, shi chye hku pyaw hkawm, ayai hkawm, a hkawm, hahe hkawm, haha hkawm, hpang shum ai shi wa rang, wa rem shabrang tai mat wa ra ai. Shaloi shi wa shat sha ra madang du wa shaloi, oh, nye wa nta, nga nga ai mayam ni pyi gaw wa shat n sha ra ai nga. Dai majaw, shi shi kawa nta de bai wa shaloi shi amu amai bai lu sha ai ngu hpe mu ai. Dai ni, ndai shabrang wa gaw kawa hte tsan gang ai majaw, lam makau du mat wa ai, wa rem shabrang tai wa ra mat ai, wa shat sha ra madang du mat wa. Dai ni anhte Karai Kasang kasha ni mung Karai Kasang hte matut mahkai ai lam n nga ai. Chyum laika hti ai lam n nga, Karai Kasang hte matut mahkai akyu hpyi lam n nga jang, lam makau du wa ai. Matsan mayan hkrum wa ai. Masha ni a hpang e hkan nang wa ra, galoi shawng gaw n tsap ai wa, n lu tsap wa. Dai majaw dai ni Karai Kasang hte n daw n hka ga, Karai Kasang hte n daw n hka shani shagu akyu hpyi ai, Karai Kasang hte matut mahkai ai, Karai Kasang hte sat lam matut nga yang, galoi hpang n hkrat ai masha ni yu na n-gun lu ai chyeju sha tinang hkam la lu ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni akyu hpyi ai ngu grai ahkyak ai law, grai ahkyak ai law. Ya nkau mi gaw ip rawt wa akyu hpyi ai, shana yup ra shang wa akyu hpyi ai, lusha akyu hpyi ai, ndai gaw htunghtan tsi la hku pyi pyi mat ai. Teng nga yang gaw, ndai hpe gaw, chyeju shakawn akyu hpyi ai, dai sha re, rai tim laksan akyu hpyi ai, grai ahkyak ai, aten masat da ra ai. Shana dai 6,000 htu jang, dinghkrai akyu hpyi gawk shang na, shana yup ra bunghkum shang yang mung, dum nta masha ni ahkum ara tawn hkungri tawn na, Karai Kasang hpe nawku daw jau nna, jahpawt yup rawt rai akyu law law hpyi na, Chyum laika hti akyu hpyi na, ndai gaw grai ahkyak ai law, dinghku hta ra mara akyu mahkra hpyi da u. Nang lai wa sai shaning shaning daram hta akyu hpyi da ga ni hpe nang malap kau yang malap na re rai timung, nang akyu hpyi da ga si langai hkrai hpe Karai Kasang n malap ai, matsing ya nga, matsing tawn da ya nga, aten du ai shaloi Karai Kasang shaman ai chyeju bai jaw ya, dai ni anhte akyu hpyi ai lam n mai lagawn ai. Ya nang akyu hpyi tawn da ai ga ni lani mi nang n dum n dam re ai aten hta, Karai Kasang dai ahkying aten hta mahtai jaw na re, dai majaw akyu hpyi ai ngu grai ahkyak ai, grai ahkyak ai, akyu n hpyi ai kun dinghku gaw hpang hkrat mat na ra ai, akyu n hpyi ai kun dinghku gaw lam makau ai du mat na ra ai. Dai ni paka yungga ga i, magam bungli galaw i, madu jan madu wa matu akyu hpyi na i, Madu jan madu wa kawng za mayu ai, kashu kasha ni myit su sumnung sumdi ai, hkam la mayu ai i, akyu hpyi na grai ahkyak ai yaw, akyu hpyi na grai ahkyak ai. Hkristan a asak hkrun lam hta akyu hpyi ai ngu gaw, laknat kaba re. Dai ni mungdan langai mi hpe up na matu gaw, laknat jahkyik ai, nbungli jahkyik ai, nuclear anu myu jahkyik ai. Dai ni makam masham langai hta gaw, ahkyak de gaw, nuclear hta grau pyi na, akyu hpyi ai atsam re. Akyu hpyi ai dagu pa wa gaw, mungkan hta dai hta grau kaba pa wa n nga. Akyu hpyi ai shaloi yawng byin ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, akyu hpyi ai ngu gaw, anhte a makawp maga, daw hpum du nu re, dai ni akyu hpyi ai ngu gaw, anhte a laknat kaba re, akyu hpyi ai ngu gaw, anhte a awng padang re, dai majaw, akyu hpyi nna asak hkrung nga ga. Karai Kasang gaw shi hpe kamhpa manoi manat ni hpe shingdu n tawn kau ai, masha mun mun sen sen hpe woi awn lu ai, masha mun mun sen sen n-gun lu ai wa, dai wa. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hta nampat langai hta, dai ni mara raw hkat ga ai, mara raw hkat ra, mara raw hkat jang, dai mara raw kau ai tsalum hta Karai Kasang shara la nna, ngwi pyaw shangun ai, hkam kaja shangun ai, ya asak galu shangun ai, chyeju lu la ai. Dai ni akyu hpyi ga, akyu hpyi jang, awng padang yawng hkra Karai Kasang jaw ya na re, ngu nna lu la ai ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga kadun mi hte n-gun jaw re, na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.